Jongens, we gaan weer beginnen. Skoft is voorbij. Ik zou hem graag willen vragen om wat dichterbij te komen voor de band. Klein beetje. Ja, zo, dat zit er al beter uit, toch? Ziet er een stuk Gezellig. beter uit. Ja. Ja, ik tocht, ik vertel je eerst nog even wat oer minderheidstalen. Want daar hebben we het van de joen oer. Maar in heel Europa worden er ongeveer 60 minderheidstalen sprutsen. En als ik dan even wat orencijfertjes erbij pak, dan is het zo dat er ongeveer 35 tot 40 ferskes in minderheidstalen, dat die mooi dogge oan Liet International. Dat is dus, nou ja, de internationale variant waar dus minderheidstalen oan meidogge. Dus dat is best wel heel bijzonder dat het, nou ja, safolle ferskes in een minderheidstaal ynstjoerd wurde. En we hebben nou een act, en dat is niet zomaar een act. Ze komen helemaal, ja, uit de buurt van Spanje, uit Basken. Het is Marina Gris. Ik wil dat je hem zo'n groot applaus geven. A big applause. This is Marina Gris. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Urrurezean, 80 hamarreko uzta. Esnatu gaitu, espaloi guztien usaiak. Gure ahotan, zikleen lehen segunduak. Ametsen suak, erretzen dizkigu erraiak. Zerrera pantailak itzalita. Nostalgia luzeko hainbat. Trena hartzen ez dunean. Orduan aske izango gara. 80, 80, 80. 80 hamarreko uzta. Kotxe barruan, ea kantatuz amaitzen da. Gurasoak hauskorrak direla ikustean. Konturatzea, jada umeak ez garela. Zalantzak ezkututa, nostalgia kronikoa. Maite dugun jendea, maitatzeko denbora. Zerrera pantailak itzalita. Nostalgia galdutako arima. Trena hartzen ez dunean. Orduan aske izango gara. 80, 80, 80. 80, 80, 80. Produktibilitatea, infoxikazioa, galdutako aukerak, guretzat presioa. Dena ihesioa, jazartzen ari gara, agian ez gara hain berezia. Zerrera pantailak itzali. 80, nostalgia galdutako arima. Trena hartzen ez dunean. Orduan aske izango gara. Thank you. Go on, good night to everyone. This is Merina Gris. Egiten zaitu goiztu goiztua beti zorrotza Garratzak zure hitzak Txenbaraino ez Besarkada bat behar duzu baina kiratsa Jasan ezina da Bakarrik zaude Begi zuloak Malkotan errua ez duzu inoiz bilatu zure etxean Begi zuloan Ilunpetan ikustezina omen da Zure zauria. Ez da zure errua, sentitzen duzuna, baina zurea da, egindako mina. Gustuko ez dudan arren, ez gara hain desberdinak. Gustuko ez dudan arren, ez gara hain desberdinak. Dena musikan ere polizia, zuen aurrea, ta gureak etxea sutan da eta zutxioka, txikoka jateia, esan behar nuen, hemen edonor jainko da, eredun bakarra, beraren arren. Eta zure errua, sentitzen duzuna, baina zurea da, egindako mina. Gustuko ez dudan arren, ez gara hain desberdinak. Gustuko ez dudan arren, ez gara hain desberdinak. Erdi latxen herrian, ari latzen erdian, erdi latzen herrian, ari latzen erdian, erdi latzen herrian, hotzaren aberrian, laino beltzen herrian, erdi latzen herrian, erdi latzen herrian, ari latzen herrian, erdi latzen herrian, berde zuri gorria, hotzaren aberria, laino beltzen herrian, erdi latzen herrian, herrian deserrian, erdi latzen herrian, ari latzen herrian, ardi latzen herrian, baina olatu herrian. Latzen herrian, ari latzen herrian, gustuko ez dudan arren, ez gara hain desberdinak! Ez da zure errua. Dankjewel. This is the only word we have learned since we arrived. It's nice, dankjewel. I think it fits for every situation. So, hope we can learn some more. Hope that you enjoy the show. You don't understand the lyrics, but it's like we transmit our energy, and I hope you get it. So thank you. Espaloian etzan da, jendez inguratuta, dramaren erregeak, izki larriz bizitza, dena ondo ala, ospatzeko beldurra, ere. zurekin dantzan Eskua lepoan dudan bitartean Hortzak estututa begi nekatuak Ez dut ikasiko Ez naute ikusiko zurekin dantzan Eskua lepoan dudan bitartean Sekula ez aspertzea aspertuta ez dut ikasiko Saiatzen naiz ez irudien arren Saiatzen naiz ez irudien arren Miseria, miseria Zein da Miseria Saiatzen naiz Elkar ikusten naiz aurrera aldatzeko gai Uste dizudala nahi Lehen gaur egun lasai Gehiegi kejatzen naiz Gehiegi kejatzen naiz Yeah, I would like to have just another applause for Marina Gris. Yeah, it was. Thank you. Yeah, it was so amazing. Nice that you are here, Sarah from Marina Gris. Yeah, it was your first performance outside your own country, is it right? Yeah, to be exact, it was the second one because we were in Rotterdam, but it's like the first time we are going out abroad to play our music. So it was like a really special time for us and really amazing because I noticed that somehow like it, I think we transferred something. So like I'm really happy and I think all the band is really happy. Yeah, it was really fantastic. Yeah, and Seya, how was it for you seeing this band? I think it sounded great. Really great gig. Also, I'm impressed by how you get the emotions through auto tune. Like it feels really, really special somehow. You do the sound. It had quite an impact, I think, for everybody here. Yeah, how do you do that actually? Yeah, how do you do that? I think it's a lot of work. Like what you can hear and listen here in 3 minutes. It costs a lot of hours, a lot of being afraid and lost in the creation of the songs. Like you don't know if this is right, this is wrong. So finally you see something that it feels true, and then you perform it, and sometimes it happens. Yeah, it really happened actually. But what about the mask? Because I saw other people of your band are wearing a mask. You are still wearing your nou ja, glasses actually. Why is that? This is because we both, all the members of the band, were playing in another project, like in our country, in the Basque Country. We were doing something else, so we didn't want to do the music where the important thing was who, but the what. So this allows us to make whatever we want in all the stage of our life, and it doesn't matter who we are. So it's like just listen the music, and this also has bring a lot of people that it's creating a collective around the band that feels like attached to this concept of not being anyone, just living this music, you know? Yeah, so that's why you still have it on, actually. Yes, it's like we try to, all the time wear the mask, and the important thing is the music, yeah. Yeah, and you both are performing in minority languages, actually. Also, it's also the same for you, Seya. And how does the audience react on that? Because you're telling earlier that you're also performing in Poland and other places in Europe. How is that for the audience? I think it, well, what I hear, what they tell me is they think Frisian is a beautiful language. Maybe they're just polite, but I think it works. I think when you when you take people into the story by the music, and that's what music does, it translates, it goes across borders. Um, so people don't understand it literally, but they get the message. And and I think that works. So yeah, everywhere I play, I maybe everybody's just very polite, but most people that they all say they really like it, and they buy they buy the records also. Like so, they take Frisian music to their homes. So yeah, that's very good to know. Yeah, that's that works. Um, yeah, Sarah, actually, uh, we couldn't understand your songs. Actually, can you tell me a little bit more about what they mean? Yeah, like in general terms, we talk about our generation's fears, like the situation we live, the place we live, and in the age we live. So it's like almost every lyrics talks about our fears, like being isolated in this like hyper-connected world. Like it's like a paradox. So yeah, all the um, all these bad things that you get out in a beautiful way with the music. So it's like really like therapy for us. Yeah, doing music, and it's like the overall uh, topic. We could maybe translate in YouTube or something. It would be like something interesting for the for the people outside the Basque Country. So yeah, but that's it. And are you also thinking about to perform in English maybe in the future or not? Yeah, we we do a cover of Robin, like Dancing on My Own. It's a really beautiful uh, song, and we we do that in English. But it's not like our way of communicating, and it's important to to write something that you can really explain yourself. So for that we use our language. It's Basque mainly, also Spanish, because we also use Spanish in our common lives. But yeah, I think it's important like to write in the in the way you can explain truly yourself. So English, it's getting worse year year by year. We don't use it that much. Maybe coming here, it's like a it, it has been a help for our English, but not maybe writing. Yeah. But you're doing it very good in English, so yeah. And Zaya, you are also performing in English. Is English more um, sometimes more easy or not? Uh, I think it depends. For me, it English wasn't easy and didn't work uh, about like 11 years ago when my mother passed away and I wanted to play to express myself and it made no sense to do it in English. I had to do it in my first my mother tongue, my mother language. That was the only way I could really express my feelings and that's when I wrote my first Frisian song. So I think uh, when I'm in that part of my body or in my mind, uh, more emotional, up close, personal, it has to be in Frisian. I'm English can work like as a language on a school board. When I want to write about the world and express my feelings about uh, world more worldly things, maybe philosophical subjects or whatever, English can work, and for me it can work like that. But uh, Frisian definitely has its own room in my mind, and I have to use that and express. And how can you express your feeling in such a song like Nummer Pa in Frisian? How is that possible? Well, um, it's it's an amazing song that touches everybody, I think. And I've I, I done some research, and it's been done in many languages, also many languages that I didn't get and understand. And it, also my French is not so good that I could immediately get every detail of the of the, the original version, but it still hits you and touched and touched me. Um, uh, when I heard that song and I could relate it to my own feelings, uh, I thought when I do it in Frisian, I can completely make it my own and then express myself in that way and make it much more real for me. That was wonderful, yeah. Uh, maybe Nummer Pa in Basque? I was like hearing this title and I don't know what it means. Okay. Maybe, but I can research. Yeah, sure. It's an iconic French song, so Okay. maybe it will give you some inspiration. And maybe we can collaborate and Yeah, it, it means don't leave me. So what is don't leave me in Basque? Ez utzi bakarrik. Oh wow, wow. Marina Gries, Sarah, thank you so, so much for your performance tonight. We gaan deur eh, naar Marije de Vries. We hebben natuurlijk eh, Al in kear earder dy kinne sjen by Liet. Toen ging het over een lietsje over het, de vervuiling van het licht in de stad. Ja. En dat je de sterren niet meer goed kunnen zien. Klopt. Nou, wy binne enoarm benijd watst nu gast spylje foar ons. Dêr is dyn bêste freon de gitaar met. Hoe hjit it ferske? Without. Grut applaus foar Marije. Without. Took one step inside the door. Dragging my back on the floor. What will they all say when the truth comes out? To carry this weight and warning to do without it now. It's getting late. The wheel has turned. Only spoke with hard and hollow words. All the mistakes I've made, I see that now. A terrible way of wanting to do without you now. So many years locked in place. Say goodbye to that familiar face. Klonk hartstikke moai. Dank je. Nou, zingst ook normaal heel veel in het Engels natuurlijk. Hoe is het dan om in het Fries te zingen nu? Super spannend. Ja, mijn moeder is Fries, dus ik heb het altijd wel meegekregen. Maar ik heb het nooit leren spreken. Dus ik heb heel veel hulp ook van mijn moeder gehad, vorig jaar ook. En ook andere mensen. Dus ja. Oké, en nou heb ik begrepen dat het ook op de Popacademie hier heeft zeten in Ljouwert. Is toen ook al die vrijheid nommen om te experimenteren met verschillende taal? Eigenlijk niet. Eigenlijk wilde ik altijd alleen maar in het Engels zingen. Alleen de laatste jaren heb ik een paar Nederlandse liedjes geschreven en nu dus ook Fries. Ja. Nou, het gaat hier volgens mij enorm goed hoor. Dus ik ben enorm benieuwd wat we in de toekomst kunnen verwachten. Applaus zou ik zeggen voor Marije. Ja, en dan gean wy wer oer nei Rowan, want do hast noch in prachtich ferske foar ús. En wat sjochst der wer moai út yn dat glittertopke. Dankjewel. Ik tink in oar ferske, in oar outfit, hè? Ja, hielendal fantastysk. Dat past der hielendal by. Do giest foar ús it nûmer dwaan Flinterfrij. Klopt, dat doch ik seker. Flinterfrij is it twadde ferske wat ik dien ha by Holland's Got Talent. Dus as je him dêrnei sjoen, dûnsje lekker mei. Want flinterfrij is wannear'tst dysels bist. En binne jim dat wol? Is in fraach. Bisto no wol werklik de persoan dy'tst wêze wolst? Of fielst dy noch ûnseker asto yn de spegel sjochst? Bisto bang foar minsken, foar hun miening, hun gedrach? Oan al dy dingen tink ik moarns betiid tot yn de nacht. Lit dysels ris gean, want skat, ik fang dy wol wer op. Hoe graach ast it ek wolle soest, ik gean net by dy fuort. Fan al dy dingen dream ik en dan fiel ik my sa goed. Mar de grutte fraach dy't ik noch ha, stel ik jim hjoed. Doarsto it oan mei my? By my bist flinterfrij. Skop iepen no dy doar en sjoch nea wer nei in oar en wês frij. Doarsto it oan mei my? By my bist flinterfrij. Skop iepen no dy doar en sjoch nea wer nei in oar en wês frij. Kom op! Doarsto it oan mei my? By my bist flinterfrij. Skop iepen no dy doar en sjoch nea wer nei in oar en wês frij. By my. Dankjewol, Rowan. Prachtich. Ja, Joël, ik uh, stjoer dy toch even fuort ast it net slim fynst, want dan gean ik hjir even sitten. Want ik praat even fierder mei uh, Gabrielle Terpstra. Ja, Yes. Hasto trouwens sulke goede dance moves as Rowan? Miskien. Miskien? Nee. Ja, dit is myn dance move. Do bist hiel goed yn dichtsjen, want do bist ien fan de trije dichters fan de jûn, fan Dichter bij Leeuwarden. En dêr hast in moai gedicht foar ús skreaun. Wêr giet dat oer? It giet oer myn dei hjoed en oer dichtsje sels en wêrom ik dichtsje en oer myn favorite gedichten. Oeh, en hast dêrby ek bepaalde tema's dy't altyd wer weromkomme? Wêr hellest dyn ynspiraasje út? Ja, echt út wat der bart eigentlik. Dat is myn ynspiraasje. En dan gean ik gewoan sitten en dan wurdt it in soart fan, soms in dagboek, mar soms ek in leafdesfers. It is mar krekt hoe de wyn stiet. Ja, en is it dan sa datst dat samar op papier skreaun hast of moatst der wol echt even foar sitten gean dan? Ik moat der wol foar sitten gean, mar it kin wol sa, sis mar, ik soe no bijvoorbeeld ek in gedicht skriuwe kinne. As, dat fyn ik ek hiel leuk om te dwaan ter plekke, sis mar. Ja, no Dus, ja, dat mei wat my oanbelanget ek. Nou, Dus bêst. genôch ynspiraasje Ja, ek hjir te ynderdaad. heljen, Ja, tink ik. genôch ynspiraasje, ja. Seker. Ja. En hoe is dat foar dy om it yn it Frysk te dwaan? Ja, lekker. Ja, echt lekker gewoan yn dyn eigen taal. Ja, ja earst oan it begjin die ik it wol yn it Nederlânsk. En no, letter pas yn it Frysk. En dat befalt my eigentlik folle better. Oh, dat is gewoan makliker foar dy om dat dy út te drukken dêryn? Ja, eigentlik wol, ja. Ja. En wat is de namme fan dyn gedicht? It wie Wylder, mar no is it Boeie. Boeie! No, dat klinkt ek goed. Ja. Boeie! Ja. Ik bin hiel benijd nei dyn boeien. En Marco spilet mei my mei, dat moasten we net ferjitte Oh, te dat is ek sizzen. sa natuerlik. Marco, dy mei syn mondharp. Ja. Dat klinkt Dy, hiel moai. Dus dat, mondharp even mei. Ja, dêrom. Ja. Ik fyn it in goed plan. Nice. No, Marco, bring it on. Hjoed liet ik myn favorite gedichtfoarm op myn fingers tatoeëarje. It kwatryn. Fjouwer fersregels mei twa rymklanken, AABB of ABAB. Ik ha keazen foar ABAB. Dit is namelijk it rymskema fan myn favorite gedicht. De allerearste kear dat ik echt foar in gedicht foel. Tuerlik, as bern en jongere skriuwde ik gedichten, mar dy gongen meastentiids oer hoe sielich ik wie, hoe slecht ik my fielde of hoe ferfelend myn mem wie. Sa as it in goeie puber no ienmaal takomt. It wie pas doe ik Alwin moete dat ik mei myn soarte fan poëzij yn oanrekking kaam. Let wol, dizze tekst is Ingelsk. Escaping life that sucks, I pass out on the floor. Wish I had 20 bucks, so I could buy some more. Ik tocht echt dat zulke skientme allinnich yn literatuer bestûn. Dat zulke skerpheid allinnich bestûn yn kleinkunst. Iensamens en plezier kamen hjir tegearre yn in gedicht en dat rôp tefolle by my op. Sûnt bern ôf oan bin ik fan fan kleinkunst, sa as Kees Torn en Dr. Anders P. Dit hat ek dy skerpe, snijende râne, krekt as Alwin syn gedicht. Myn favoryt en let wol, dizze is Hollânsk. Myn neefje, met wie ik earst pim-pam pette, ook al volgde hij de regels niet precies, was beter in Russische roulette, alleen hij kon niet tegen zijn verlies. En dy skerpe râne is wat it foar my docht yn it libben. Yn myn poëzy en myn wurden, yn de leafde en yn al it oare wat ik doch. Ik ferkies fjoer boppe parfum, wylde krûden boppe blommen, rûwe diamanten boppe parels. En dit is dan ek de reden wêrom't ik sa dol op wâldpiken bin. Wêr wiesto? Wêr hast west? Wat hast dien? Wêr siesto? Ik wie dy kwyt. Wer weromkomme, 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 wer weromkomme. Do hast my noch gjin tút jûn. By my bliuwe, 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 by my bliuwe. By my bliuwe, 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 by my bliuwe. Net samar fuortdrave by my bliuwe, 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 by my bliuwe. Net samar oerstekke by my bliuwe, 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 by my bliuwe. Net samar by in oar nei binnen rinne by my bliuwe, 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 by my bliuwe. En myn hân fêsthâlde. By my bliuwe, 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 by my bliuwe. By my bliuwe, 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 by my bliuwe. En myn hân fêsthâlde. sta hier wer met immen. Is der sin yn? In bytsje. Kin ik my foarstelle, dat liket my hiel spannend. Dan, no, nu kenne wy dy as Immen, mar do hiest Klasina en dan makest Fryske muzyk. Hoe, hoe is dat sa kommen, datst derfoar hast kozen om Fryske muzyk te meitsjen? Ja, ik kombinearje it ek mei Ingelsktalige muzyk. En it gong eigentlik in bytsje fansels. It earste Fryske ferske, dat wie Fryske sad song. Ja, doe fielde it gewoan better om it yn it Frysk te dwaan. En ja, it is wol in bytsje fergelykber mei wat Arnold sakrekt al hiel moai útlei. Ja, soms dan is dat de iennige opsje, krekt as mei dat ferske Galit. Ja, dat koe ik net oars eigentlik. En as ik dat dan mar fraach, want dêr is best wol in hiele eigen styl. Hoe soest sels dyn styl omskriuwe as, no ja, as muzikante? Ja, dat is altyd muoilik. Ja, indie folk. Ik wit it net. Wat soesto sizze? It die my tinken oan Nirvana Unplugged, mar foaral dat twadde nûmer, dat fûn ik hiel fet. Prima. As ik dan noch in lêste fraach mei stelle foardat se noch in, no ja, in liet kinne spylje foar ús. Wat is dan in grutte ynspiraasjeboarne foar dy? Dat mei ek Ingelsk wêze, mar ek yn it Frysk wêze. Ja, ientsje dy't al hiel lang by my, ticht by my sit, is Laura Marling. Sy is in Ingelske folkartyste. Ja, se is hiel goed op gitaar en sang en kwa tekst ek hiel ynteressant. Dus dat is ien dy't ik al hiel lang by my, ja, dy't my wol ynspirearret. Ja. Oké, hoe giet it nûmer hite dat sametien foar ús gean spyljen? Dat is Rein. Ja. Nou, dan giest nei de gitaar om klear te meitsjen. Ik soe sizze, geef har sametien in grut applaus. We gean noch ien kear nei Immen lústerje mei syn allen. Mei it nûmer Rein. De loft einleas, griis en grau. De rein rint yn dyn lizzen, sa wiet en kâld. Swiere skonken wurkje dy tsjin. Kjeld krûpt yn 'e bonken. Wêr silsto hinne? Hey, skûlje mar by my en jou dy no mar del. Lit de rein mar reine, ik kleart de loft en dan sjochst fansels hoe skjin de diken binne. De stoarm hâldt oan, do bliuwst yn ferset, mar meist dy ûnrêst ek even wêze litte. Ja. Ja, skûlje mar by my. Ea kleart de loft en dan sjochst fansels hoe skjin de diken binne. Dankjewol, Immen. En dan eh, stean ik alwer eh, by Boas. Want do silst aanst eh, dyn lêste nûmer foar ús dizze jûn sjonge. Mar ik fyn it earst wol even nijsgjirrich, want do hast ôfrûne wykein hasto optreden yn de Melkweg. En neffens my fûnsto dat spannender, of fynsto dit spannender dan dêr yn Amsterdam? Ja, nou, ik zeg altijd, weet je, het is, mensen vragen wel eens, vind je het spannend? Ik zeg, nou weet je, als je gewoon weet wat je doet, dan komt het wel goed. Maar ja, dit is niet iets wat ik altijd doe. Dus het was voor mij wel even een soort, ja, soort uitdaging om het dan... Ja, je wilt het goed, ik ben heel, heel perfectionistisch, dus je wilt het gewoon goed hebben. En Dat kan ik me vaststellen. Zeker mei dy minsken staat dichtbij dy, hè, publyk. Ja, iedereen kan Fries. Nou, niet iedereen. Maar de meeste mensen kunnen Fries en ze kijken je helemaal aan. Ja, dan denk je wel van, zie je. Maar gelukkig is het wel goed gekomen. Dus. Absoluut, absoluut. Ja, toch? Ja. Ja. Do wolst graach echt fierder komme yn de muzyk. Wat is dan krekt dyn winsk of dyn dream? Nou, ik wil gewoon de hele wereld rond om muziek te maken. En het liefst, mijn grote droom is altijd Amerika. En met mijn hele band, een grote tourbus en gewoon spelen. En mensen gewoon vermaken. Dat is eigenlijk waarom ik muziek maak. En een sprankeltje hoop te geven met mijn nummers. Mijn nummers bestaan eigenlijk altijd met de gedachte van... het glas is half vol in plaats van half leeg. Dus ik wil altijd een stukje licht en blijdschap wil ik altijd naar de mensen toe brengen. Nou, dat is prachtig. En dat hawwe we seker ek fan 'e jûn sjoen. Ja, prachtich. Ja. Ja, over licht en blijdschap gesproken. Nou. Ik ben wel benieuwd en dan kijk ik de mensen even aan. Hawwe jim it leuk hân? Moai. Ja, en dit wie him dus al. De earste Fryske Nije, in produksje fan Songfestival Liet. En ik bin tige bliid dat jim der allegear wienen dizze jûn. Dankjewol. Dan is het tijd voor Boas. Met Love Street 55, toch? That's it, Ik heb my goed man. zo. Groot applaus voor Boas. Girl, may I help you find what you need? I've got flowers, chocolate and sweets. Are you looking for something to read? Or just longing for my company? If my shop is open only for you, you can come in and have a look, but only if you want to. I can see your eyes that you could love me. Keep snooping around, you come back to me. I'll put in the time, make it look pretty. I'll be right here on Love Street 55. My heart is on sale, but only for you. It's been broken, girl, now, so it ain't new. Yeah, there's a love here, your tenderness, and much more. I'll sell you a midnight kiss that you ain't never had before. Now, my shop is open only for you. You can come in and have a look, but only if you want to. I can see in your eyes that you could love me. Keep snooping around. You come back to me. I'll put in the time, make it look pretty. I'll be right here on Love Street 55. I got free tickets that could take us to Rome. We could go whenever you want. Let's fly into the sun. I can see in your eyes that you could love me. Keep snooping around. You come back to me. I'll put in the time, make it look pretty. I'll be right here on Love Street 55. I'll be right here on Love Street number 55. Love Street number 55. Dankjewel. Nou, doen we nog één. Hey, nog twee. Nou, daar ga ik nog over nadenken. Oké, dit nummer heet Ready to Fly. En ik heb jullie hulp hier nu wel bij nodig. Halverwege het nummer volgt wel de volgende instructies. Maar dit is Ready to Fly. Jullie hebben het zelf op jezelf afgeroepen. Had some lovers fade away. Got stuck in lonely nights. Felt like I was losing sight. Haven't seen the sunset in a long while. I was too busy wasting time. So I'm whistling a lullaby, packed my bags and said goodbye. I know that I'll be fine, 'cause yeah, I'm ready to fly. I've been trying to understand what it means to be a man. It takes the seasons to grow. The places I've seen and the women I've known are giving me reasons to go. So I'm whistling a lullaby. I've taken off into the sky. I know that I'll be fine, 'cause like a bird, I'm ready to fly. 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 'Cause I'm whistling a lullaby. I've taken off into the sky. I know that I'll be fine, 'cause like a bird, I'm ready to fly. I'm ready to fly. Ready to fly. Met z'n allen, dames en heren. Ready to fly. Ready to fly. Ready to fly. Nou, kom, kom wat harder dan. Ready to fly. Ready to fly. Ready to fly. Met z'n allen de hoogte in, hè? Met z'n aan het einde. Ready to fly. Ready to fly. Ready to fly. sette troch. Ready to fly, ready to fly, ready to fly. The birds don't fly alone. Ready to fly, ready to fly. Yeah, I will sing this Frisian song. Yeah. Ready to fly, ready to fly. Ready to fly, ready to fly, ready to fly. Applaus voor jezelf. Dank jullie wel, bedankt voor het meezingen.